Diyos, siring sa nakaugalian. Alagad mayo po muna nin pagprosesyon kan imahen, siring sa dati nyatong ginigibo, huli taburokasan kan klase. Padagos po na nangangapudan sa mga parokya na suportahan ang bukasyon sa pagpadi. Tabangan ta po ang mga seminarista kan sa tong parokya. Sa Webes, pitsa 18 kan Hunyo, mapuon po ang pagbisita kan imahen ni Inang Katipanan, asin ang banal na krus. Iniparte kan pag-andam niya to sa hubileo kan parokya. Mapuon po ang pagbisita sa barangay Santa Barbara Old. Pakihiling na lang po kan schedule sa Indong barangay. Sa parehong aldaw petsa 18, iyuman po ang pagpuon kan nobinaryo sa kaumawan kan sa tong mahal na ina nindaing sagkod na pagtabang. Ang kafiestahan gigibuhon po sa Sabado, petsa 27 kan Hunyo. Sa Sabado, petsa 20, pupuunan man po ang pagnovina sa kaumawan ni San Pedro asin San Pablo. Ang kafiestahan po iseselebrar sa Lunes, petsa 29 kan Hunyo. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family. Amara, Saisa, and William. Lizelle McMermid and family. Anthony Vincent Villarreal. Maniugo and Basinal families. Francis Bardinas, Ramon Borja and family. Mr. and Mrs. Wenceslao Nilio and family. Basil Orbita. Rosalie Bermido, Catalina Kalingasyon and family. Anonymous. Ruby Abinal and family, Mrs. Nelly Oxiano, Arlene Escuro, Ruel Gaceta, Mr. and Mrs. June Overo and family, Mr. and Mrs. Edmundo Morillo Jr., Erlinda O. Pandes and family, Ivy Lurin, Mr. and Mrs. Armando Lagrimas, Maridel and Althea Arroyo. Para sa sarong petisyon, dolot Ninda Amara Saisa and William, as in Mr. and Mrs. Jovito Bicaldo Jr. and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, as in Nuestra Señora di Angustia, dolot kan Lumbis Buaron family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Lourdes as in Nuestra Señora de Guadalupe, dolot kan Manyugo and Basinal families. Para sa kaumawan ni Santo Niño as in Santiago, dolot kan Manyugo and Basinal families. Para sa sarong petisyon, dolot ninda Chris Gabriel Llabres, Mary Rose S. Bayos, Ken Hervey Redondo, as in Mrs. Nelly Oxiano. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion as in ni San Miguel, dolot kan Orbita family. Petition for safe travel, dolot kan sarong anonymous. Petition for fast recovery of Fe, dolot ni Fe Petalio and family. Petition for safe travel and good health, dolot ni Mr. and Mrs. Gerard Tulidanes and family. Pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Jerly Maniscan and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Lilia Salcedo, Mrs. Nelly Oxiano, Maria Teresita Ani, asin Fe Pitalio and family. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, adorasyon, dolot kan Talagtag family, Antonia E. Leonila, dolot ni Maria Teresita Ane, Antonina, dolot
ni Mr. Arnel Sarto and family, asin Susan Velitario. Antonina E. Salina, dolot ni Cheryl Sarto. Bienvenido E. Honorata, dolot ni the Mr. and Mrs. Hermie Carion and family. Braulia E. Pedro, dolot kan Manugo and Basinal families. Catalino E. Crispina, dolot kan Manyugo and Basinal families. Para sa gabos na mga kalag, dolot ninda Mr. Arnel Sarto and family, Arlene Escuro, asin Lizel McMermid and family. Para sa kapahingaloan kami na sunod na kalag, Cornelio, dolot ni Florencia Valenzuela, Diosdado E. Cheryl, dolot ni Salome Napa, Eddie, dolot ni Norma Almasco and family, Estilito Erita, dolot ni the Mr. and Mrs. Matias Floriano and family, Felipa E. Hilario Sr., dolot ni Arlene Escuro, Gregoria E. Julian, dolot ni Gregorio Retreta, Honorio, dolot ni Mrs. Nelly Oxiano, Honorio E. Lotgardo, dolot ni Erlinda O. Pandes and family, Ignacio E. Crispina, dolot ni Avelino E. Reyes and family, Jacinto, dolot ni Chenelyn Bayonita and family, asin Gurley Abalia, Jaime, dolot kan Retreta family, Jaime Sr. E. Jaime Jr., dolot ni Francis Bardinas, Chan Angelo E. Christine Joy, dolot ni Salome Napa, Jose Neofito E. Jose, dolot ni Erlinda O. Pandes and family, Julian Sr., dolot ni Mrs. Virginia Beloro, Leonor, dolot ni Helen Dasilio and family, Leopoldo Sr. E. Segunda, dolot ni Fe Petalio and family, Macaria, dolot ni Julie Arceo and family, Marcelino E. Dolores, dolot ni Lilia Salcedo, Maria E. Jaime, Misa Comon, Misa Laudate, asin para sa kalag ni Narciso E. Nieves, inipugabos dinudulot kan Manyugo and Basinal families. Norberto Sr. E. Hilaria, dolot ni Fe Petalio and family. Olivia, dolot ninda Amarga family, asin Mr. and Mrs. Martin Obrero. Pasencia E. Paulino, dolot ni Victoria Abinal Campo and family. Pedro E. Felicitas, dolot kan Manyugo and Basinal families. Rafael Adonis E. Marlin, dolot kan Lumataw family. Ronnie E. Dennis, dolot ni Cheryl Sarto. Salem E. Antonio, dolot kan Ramirez and Navarra family. Salvador E. Monica, dolot ni Mrs. Elizabeth L. Largosa and family. Salvador E. Elsa, dolot kan Lumataw family. Sebastian E. Matilde, Segundo E. Macaria, gabos dolot ni Victoria Abinal Campo and family. Teresa, dolot ni Lisel Mermaid and family, asin Mr. Dario Mortera and family. Timoteo E. Corazon, dolot ni Erlinda O. Pandes and family. Valeriana, dolot ni Mr. and Mrs. Carlito E. Iguia and family. Victor, dolot ni Raquel Nadal Portugal and family. Aproniano E. Ines, dolot ni Mr. and Mrs. Ramon Eclarinal and family. Aurea E. Francisco, dolot ni Mrs. Rafaela J. Hugo and family. Benny, dolot ni Asuncion Compañero, Virgilio Sr., dolot ni Leticia Galiarte. Zalde E. Leopoldo, dolot ni Gregorio Retreta. Zuelo E. Crescenciana, dolot kan Lumataw family. Lupercio, dolot ni Consejo Pastoral Mendoza. Efren E. Edith, dolot ni Mr. and Mrs. Shirley Maniscan and family. Pasasalamat, dolot ni Edita Reginaldo. Yaon na po kita ngunian sa ika-11 Domingo kan ordinaryong panahon.
An simbahan, igwanin katungdan, na ipadagos ang misyon ni Hesukristo. Sa pagpadagos na ini, kaipuhan ang tunay na paglingkod kan mga apostoles, asin mga kasalihid kaini. Ngunyan yaon ang mga obispo asin kapadian na ipinapadagos ang misyon kan kagurangnan. Magkasararo kita sa pagpahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos asin sa kagabsan. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan ni Reverendo Padre Marlon Tebelin. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kaugmahan na dahil makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon, ni mga magturugang sa imong laro. Pagtubod yamo lugod magrarong, ikaandang na kami ako. Kaugmahan na darin makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na darin makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pansaliwanag, kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na dahil makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakilaban, kan hawak asin, kan hukok na atang, pagkamot yamo lugod makalubog, ikaan menon ng damot sa mo. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Diyos Maria naramrag po kaninyong amin. Maray na ramaragman po, Father. Pagumawon ta Ama na Diyos sa Domingong ini, sa ngaran kan Ama, as kan Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kaguranan ta, ang paggamot kan Dios asin pagisumaraw kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong espiritu. Sa mga panahon na kita nagsayuma sa pagkamuot kan Dios sa sato, kita magsulsul kan sa tuyang kasalan.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makamhan, asin sendo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sendo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makamahan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan sa mga tawong marahayan buot. Inuuma humiika, rinuro kaya humiika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, hading langit nun, Diyos samang makakamahan, kagurangan aking bugtong Heso Kristo, kagurangan na Diyos, kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaya rahi kami. Ika na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaya rahi kami. Tekasanan banal, ikasanan kagurangnan. Ikasanan orog kahalangkaw, Heso Kristo, kaya baka ng Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos, kusog kad mga nagsasarig sa imo, kaugaying danguga, ansamong mga pakimaherak, asin huli takon mayo ka, an kaluyahan in tawo mayong maahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaog mamii ka sa buot asin sa gibo. Huli ki Heso Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Inataman kan Diyos ang banwaan kan Israel. Minaawot niya na an sa iyang piniling banwaan, magindayupot man sa pagkuyog kan sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Naghali ang mga Israelita sa Rafidim, asin nakaabot sa disyerto nin Sinai, asin nagkampo sinda sa disyerto. Nagkampo ang Israel duman sa tungod kan bukid. Si Moises nagtukad pasiring sa Diyos. Nagapod sa iya ang kagurangnan, hali sa bukid, na ansabi, siring ang isasabi mo sa harong ni Jacob, asin isasabi sa mga Israelita. Kamo, nahiling nindo ang ginibo ko sa Ehipto, kung paano ko kamo sinakay sa mga pakpak nin mga agila, asin dinara pasiring sa kuya. Ngunyan, kung dadangugon nindong marhay an sakong tingog, asin utubon an sakong tipan, magigi ko kamong sa diri, orok sa gabos na mga banwaan. Tasakuya ang bilog na daga,
Magigi ko kamong kahadean nin mga padi, asin banal na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripompon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbidon na ang kagurangnan iyo ang Diyos, siya sa to ang naggibo, sa diri niya kita, an banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamarahay an kagurangnan, sagkod paman an sa iyang pagkamarahayon. Asin sa sunod-sunod na kapag-arakian an sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Ipinapasabot sa to kan babasahon, na huli ki Kristo, kita nakabalik sa Ama. Si Kristo nagadan, tanganing tawan kita nin bagong buhay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ta si Kristo mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwa ni nagpapakagadan para sa sarong matanos. Tapara sa marahay, pwedeng magkaigwa nin mga ngahas magadan. Alagad ipinamidbid na gayo kan Diyos, an sa iyang pagkamuot sa to. Kaito pang para kasala kita, nagadan na si Kristo para sa sato. Ngunyan pa daw, na pinawaraan kitang sala, kan sa iyang dugo. Lalo nang iniligtas kita sa kaanggutan, huli sa iya. Takon ka itong kaiwal kita, ipinagkaulian kita sa Diyos. Huli kan kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw, na ipakiulian na, lalo nang makakaligtas kita, huli kan sa iyang buhay. Bako sa nang iyan, kundi pinaabaw-abaw ta ang Diyos, huli kan kagurang nang tang si Yesu Kristo. Kuno arin nakamtantangon yan, ang pakikipag-ulian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu, pagbasa ka Ebanghelyo, susukisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling sa katawuhan, odok na naherak siya sa inda, hulita sinda naghohorasa, asin nakaruloko, siring sa mga karnero na mayo nin pastor. Dangan ang sabi sa sayang mga disipulos, an aanihon dakol, alagad ang mga paraani dikit. Mga ji kamo sa kagurangnan, kan aanihon, na magsubol nin mga paraani sa sayang aanihon. Inapod niya sa iya ang 12 niyang disipulos. Nagtaos siya sa inda nin kapangyarihan sa mga maating espiritu na makapalayas kayan asin makabulong kan gabos na kahilangan asin gabos na kaluyahan. Uya ang ngaran kan 12 apostoles, Enot, Simon na inapod man na Pedro, asin Andres na sa iyang tugang, Santiago na akin ni Zebedeo, asin Juan na sa iyang tugang, Felipe asin Bartolome, Tomas asin Mateo na para singling buwis, Santiago na akin ni Alfeo asin Tadeo, Simon na Cananeo asin Judas na Iscariote, na iyo ang nagpasaluib sa iya. Ang 12 ini sinugo ni Jesus asin tinugon, de kamo magduman sa dalan ni mga hentil, ni maglaog sa syudad ni mga Samaritano, kudira lakaw kamo, pasiring sa mga nawawarang karnero kanaharong nin Israel. Sa sendong paglakaw, magharubay kamo, haranina ang kahadian kan langit, burulungon ang mga mayhelang, barangonon ang mga gadan, rilinigan ang mga daoton, para layason ang mga demonyo. Nag-ako kamo, mayong bayad man kamong magtao. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya. Ano raw ta ginamit ka mahal na Diyos, pag-ahambing niya parehas ka pakpak kin agila. Amo di po narong ta sa Enot na binasa, sinabihan niya si Moises, pag-pitch ninda nin tent sadto Sinai, nagpanik si Moises sadto Sinai, nag-usip sinda ni kagurangnan. Kaya mo di sabihin mo ngayon sa mga tao, dinara ko sinda dinara ko sinda sa pakpak ka agila, siring ka pakpakan agila. Tao no ta pakpak ka agila. Ang guputulong bagay na ginigibo ka agila. Sa di kaya ka na to, daman para agila. Mga agila na, kundi. Pero araw ka di ana, simbolisme. Una, pakpak ka agila, ginagamit na proteksyon ka kanyang mga iglet o kanyang mga siyo-siyo. O isita naman po yan, logical yan, pakpak. San niya sinasari kanyang mga siyo-siyo. Sunod na, but sabihin ka di, pero yung proteheran kita ka mahal na Diyos. Ikarwa, ang palan mga siw-siw, pag agkuman mga estranghero sa kanyang para diri siya makaunkin bakterya o magkaago ilang, ana pakpak ka agilag, pigkakampay san salag, tangani adtong mga microorganisms o kon mga maati na alinsan san siw-siw. O kaya, pinag-aano pa lang kita ka, mahal na Diyos, na maproteheran, asin malinigan. Kaya pinapatawad ka na to mga kasalan. Ikatulong bagay, amo di mas magayon. An palang maana agila, pag ana iglet o na siw-siw, nagdadakulo na, kaipuhan na siyang makatuod na maglayog. Agigibon ka agila, may kampay ng gadga kanyang pakpak, tanganing tuyuhon niyang maulog adtong kanyang siw-siw. Takon diri yan paulugon, diri makatutuod na maglayog. Tapos, kaya may kampay na lang kusog, tanganing mayugyog so salag, maulog adtong kanyang mga agila.
Pero pag pinaghirap-hirapan ta mga ngod, amo man bagan ginigibo ka man na Diyos. Tinuyug-yug ka na tong komportableng sitwasyon. Tinatawan kitang mga testing, mga trials, mga difficulties. Tanganing maturan ta abuhay. Magtalubo kita. Tani makatod kitang maglayog. Nguwan, ang magayon pa nga di mga ngod, anpalan siyo-siyo, pag diri pamantas talaga siya sa unang bagsak niya, diri man siya tattaong maglayog. Kaya bumbagsak siya. Isipon yung gigibon ka agla, mig-dive siya. Dadayban niya. Tanganing saluhon niya kanyang siyo-siyo. Sa saluhon ka kanyang mga pakpak. Amo na, tapos ibabalik na siya sa lag. Lang kayo na image na paghihirap-hirapan ta, pag kita palan nagbabagsak na kakanatong buhay, sasaluhon kita ka Diyos. Taning di kita iyan sa mas malalang, di kita magraan, di kita kundi sinasalo kita, sinasalbar kita, tani maibalik kita kanya. O amo di po magayon na pagparup-urupan kung sa mga panahon kuno kita pinagsalbar ka Diyos, kuno kita pinagproteheran, kuno kita pinatahod ka Diyos, kuno kita padagos na inaataman, padagos kitang minamangno. Kaya nga ni po sa gospel sinasabihan kita, baga na kaya kamo ading mga tao, baga na mga karnero na uda pastor. Kaya pinadara niya si Jesus, amon sabi po sa second reading, na magraan para ipamati ka na to ang kanyang danay na pagkahera. Amo di po ana pinakasenaryo, pinakamensahe ka na mga mabasahon tanguan. Pero po, diri saan natatapos. Ana, sunod po kan, uno ka kanatong response. Sa ginibo ka, mahal ni Diyos ka na to. Unong kanatong response. Ang response na po mga ngod, response nin pasasalamat, gratitude. Amo po, gratitude. Agko po baga kaninyo po, pero ko nga ninarong kaninyo sa mga conversations. Adi ngayang igin ko da basang ngaya utang na buot. Patapos ko ngayang pagparapaeskwelahon, pagpakakaunon, pinadakulo, dinara sa marin na eskwelan, amo di babalos ka na ko. Kanamo, nakanmong kaniming mga kag-igin, amo di hugot, amo di po hinanakit ka mga kag-igin. Tapos po, taon na ta arugkan, di ba ko man sa nagdedemand na kag-igin, kundi mabayad sa to kanyang maigin, na siya naglayog na, siring sa siwsiwkin agila, nakatuod na siyang maglayog. As in, sa paglayog niyan, diri siya nakalingaw kung sari siya naggalin. Amo ihinanakit kung nakalingaw na kung sari naggalin. Amo po baga, agaw na yan kasabihan. Ay, nalingawan ko lugod. Ang hindi marunong lumangon sa kanyang pinanggalingan ay sa kalot mapapaduman. Amo yan po. Kaya, agko kita response. Baga na amala Diyos, naginanakit sa first reading, pero di man talaga naginanakit a Diyos. Kasi, pag pinaayos ta ka na tong buhay, kanatuman yan. Kaya nga ni po, tugon, sa second reading, magtultol, ayoson a buhay, maglayog. Ano po? Pero, diri makalingaw, kung sari kita galin. Sari kita galin, galin kita sa Diyos. Sa mga igin, galin kita sa pamilya, sa kag-igin. Diri kita mali makalingaw. Kaya nga ni po, anong response ang gigibuhon ta? Ang mga igin na agko pag-rom-rom sa kag-igin. Amon pinumi kong narumog kimama. Ang ngayang mga igin, pag agko pag-rom-rom sa kag-igin, nagpapadara basang, nagbibisita basang sa baloy. Kaya kagunang pamilya, tapos magbabalik sa baloy. Nagbibisita. O kumusta, o nagdadarakin pasalubong. Mga simpleng bagay na di man kaipuan talaga kagigin. Pero mga regalo, mga pasalubong, o sada gawi nin pagrumrum. Pero kanato, mga ngod, pagrumrum ka na to, siring sa sinabi ni Jesus sa di gospel, sabi niya,
magin kitang masiring sa mga apostoles. Apag misyon ta sa adi kinaban, apag paayos ta ka kanatong pamilya, apag serbisyo ta sa adi simban, sa gobyerno, sa sosyedad, amoyan mga paagi kung paano kita magiging grateful sa kinagibuhan sa kanato kagurangnan. Amoyan po paagi. Kaya nga ni, sinasabihan kita, kita po banwaan, aggo kita responsibilidad na ayuson ta ang kanatong banwaan. Bukusan na yan, responsibilidad ka, padi, o responsibilidad ka mga nasa gobyerno, diri, kita ngamin, aggo kita responsibilidad na pakarayon ta ang kanatong banwaan, o ang kanatong simbahan, ang kanatong parokya, o ang kanatong pamilya. Kaya, tinututuruan kita ni Jesus, nin kagurangnan, na pagpapakaray ka di, amo adi apag sasakripisyo. Daman iba. Amon po mababay ta sa kagigin. O pag na, kamo po mga kagigin, ma-realize ta po, na pagpapakaray ka kanakong pamilya, sa paagi ken pagsasakripisyo ko, para sa kanakong pamilya o para sa iba. Amon ginibuka mga apostoles, sinda, naglakaw, nagparaagi, nagparamisyon, kita po nguwan ana produkto, banwaan ni Diyos. Kaya po, ano pang mga pwede po ninyong gibuhon. Depende po sa kanyong sitwasyon, depende po sa kanyong kakayahan, depende sa kanyong oras, depende sa kanyong depende sa account sa kanyong bangko. Kung ano na may tataon po ninyo sa simbahan. Kaya padawis kita po sa pagrungog amang sinasabi ni Jesus. Sinabi ka na to kamala Diyos, na pinayaba kita. Tinuturuan kitang maglayo. Pero, ang nga niyapaan, diri kita malikalingaw. Magbalik sa Diyos sa pagpasalamat. Asin sa pagpasalamat naan, express ta, pagpakaray ta kabanwaan. Magtindog po ngamin. Nagtutubod ako sa Diyos, sarong Diyos, amang makakama. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, si katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, subinakat sa kalangitan, at nagtutugaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamahan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na deng kasagkoran. Amen. Bilang banal na banwaan kan Diyos na inapod sa manlain-lain na paagi, tani magpalakop kan Maria Bareta kan sa iyang kahadian, darahuntaan sa to mga pangangaipo sama na padagos na nagbabantay sa to, ang sibag, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, maimbod na magkulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing magtalubog kita sa karahayan, asin pagkamantinao, sa pag-anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga paraoma, bendesyonan nin marahay na panahon, asin mga dagya na ani, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, makamate ninranga, asin magkusog, huli kan pagmangno nin mga nag-aataman sa inda,
ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magpahingalo sagpod paman, sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyogaan sa mong pamibi. Langito na madakol an aanihon alagad dikit an paraani sa imong pagmakulog. Himatea asin tabangan kaming makisumaro sa kumahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Iboasin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan, bil mga karahayan na nakamtan. Kapos malaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, naimagilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kang taon, kabos ikinahugay mo. Maninigo asin magkanos na nanay, asin din sansain magpasalamat. Kami sa imo, kami sa imo. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko, asin sendong atang, maako malugod kan Diyos sa mga kamahan. Akoon manlugod kan Ang kagurangnan, kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos, namimibi kami na huli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan. Pinapakusog mong asin, binabago mo ang kamugtakan nin tao, magtugot ka na dai magkulang, ang tabang kan mga ini, sa samong mga hawak asin kalag, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Na kami dane asin minsan saen magpasalamat sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makamahan na daing kasagkoran, huli Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumabang mamundag sa Birhen. Siya nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon na hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angles, asin arkangeles, kaibakan mga tronos, asin dimenasyones, asin kaibakan kabos na langit no hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi.
Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada na ginaningning, sa ngalan ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananganan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka na kan sa imong espiritu, tani para sa mo, maginahawa kasing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugari niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa mga disipulos, na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siriman, pakapamanggi, pagkanyaman kalis, sa singgararay, pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo, kagurangan, ipinapangaleta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay din buhay asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat ay pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nahikimaher na kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaya bakan sa mong Papa si Leon, asyanan sa mong Obispo si Rex Andrew, asyanan nga boss na klero. Siring man giramdama sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asyanan nga boss na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahi kami gabos, namimibi kami, tangaling kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Dios nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo ngayon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadaan mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyak niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ka sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga panahon na. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mo mga kasaalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatanaraohan kamo nin katuninungan. Pero kan Diyos na nagkaharap, kan mga kasalan kanina
Uyang kordero kan Dios, uyang nagpapara kan mga kasailan kan kinaaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero, kaguranganan, bago akong maninigo, nga magdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram kasana, asyanan sa kong kalag, mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninbot, karo igwa palingkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahat naghapot, an ika namibidan, nasaputan ang namatean. Ikapalan kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan kagurangnan, an makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawaan labos mawara, dawaan labos magbayan, panurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw sa kuyang lukhang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana
Kararohong ninbo, karo igwa paningkulang. Mamibi kita. Matinduguan ka, boss. Kagurangnan, siring kaning sa imong banal na komunyon na inaako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro ni mga paratubod sa imo, magbunga man ini nin pagkasararo sa imong simbahan, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Migula po sa nagkapirang anunsyo. Asin po ako po kitanguan. Second collection sa kahagadan po ni kasatong arsobispo. Asin bilang pagkikisumaro niyato sa mga tugang niyatong naapektuhan kan linog duman sa Mindanao. Kan nakaaging simana, nagkakaiwa po kita nin second collection. Ngawan pong Lunes, yun na po ang pagpoon ka klase sa Holy Cross Parochial School. Bukas pa po pagpa-enroll ngawan na simana. Magrani na lang po sa opisina kan eskwelahan para sa iba pang informasyon. Ikatulo, ang na Lunes, petsa 15 kan Hunyo sa tuya pong rorumdumon, anal daw kan pag-abot ni Inang Angustia sa Nabwa. Igiwa po kita ni misa pagkaaga sa iyang kaumawan. Pwede man po na magbisita sa inurugan ang mga devotos siring sa kinaugalian. Alagan mayo po muna nin pagprosesyon kanimahen, siring sa dati niya itong ginigibo, hulita burakasan po kanang klase. Ikapat, pagsuporta para sa bukasyon, padagos na nangapudan po sa indo po na suportahan ang bukasyon sa pagpadi, tabangan ta po ang mga seminarista kan sa tong parokya. Ikalima, pagtransfer tapo kan bago pong sa bagong destino ni Father Joseph Abion sa maabot po na Miyerkules petsa 17, yun na pagtransfer ni Father Joseph sa Gihalo, Karamoan. Magpasabi po sa opisina kung interesado na mag-iba sa paghatod sa Karamoan. Yan po. Sa mga nagbe-birthday na po, mag-ina po sa diunaan para sa bendisyon. Diyos sama kagangin gabos nas uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Pinanyugan sa muyang mga pamibi para sa imong mga surugoon nang unya nagsaselebrar kan sa endang kumplianyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya. Taning padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala. Siring manan sindang pamilya. Irayo mo sinda si tentasyon. Kahilangan asin ano man nakatibaadan. Tanganing dani sinda makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi, huli ki Kristo, nasong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. to you. Happy Hey, birthday. happy birthday. Happy birthday to you. Yan po. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Simedisyonan kamo kan Dios na makakamahan. Sa ngaran ka nama, asikan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamot asin paglingkod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat po kaninyong amin, Diyos Marinaldo. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahan
rason. Ang murago